Uma mjauga mafunde kule takutala kulisizo mulwazi nophuma mjauga on matakane. I played you Mener Luther Vendros with There's Nothing Better Than Love. Imizuzu masiyenze be 17 ngoku ibethile insimbi yaka 10 o'clock. Singokola no Advocate Zolani Madukuda sijonga phansi kwesihloko esithi enforcing child maintenance payments challenges as well as is Sombululu khona yena Simbambe Ngozi Mhlekazi. Good morning and thank you so much for joining us. Sasazimana ndizivulisela kuwe ndizivulisela nakubaphulaphuli. Siyabulela Advocate ngokwenza ixesha nathi ukuzoncokola ngalomba sensitive kangaka. Advocate xa siqala i-conversation yethu ndiyafuna usixelele kuqala into yobana zithini i-legal obligations zomzali particularly utata in providing financial support for abantwana bakhe. Enkosi kakhulu umsasazi, yitopic emnandi kakhulu leyo and yitopic endicinga uba fanele izawunceda ukutyebisela abaphulaphuli kwiinto ezininzi ezidibeniselene ne-maintenance nokondliwa kwabantwana through i-court system. Into eyenzeka umsasazi leyo uba okokuqala ndifuna ukuthi abazali bonke banale duty yokokubana bondla abantwana babo. And akufanelekanga le nto ide iphethe kusiwa ezinkundleni zamatyala ukuze umzali akhathalele umntwana wakhe. Because umzali xa ene-questions ngomntwana kufaneleke into yobana uyazazi indlela afana uba ahambe ngazo, umzekelo izinto ze-DNA test xa ene-questions. Angavele ahlale angondli umntwana mhlawumbi kube sithi hayi asingowam lo mntwana or izinto ezinjalo. Xa ungena iproof yoba singowakho lo mntwana une-duty as umzali yobana mawusapote umntwana wakho financially, emotionally, and otherwise. So bonke abazali bane-duty yokusapota abantwana babo, both utata nomama, in terms of finances and emotionally, because the opportunity le abanayo abazali to get involved ebomini babantwana babo. Because umntwana uyakudinga as umzali uba ube khona, ungabi khona njengemali kuphela, but ube khona wena isiqu as a person, ubonakalise i-interest ekwazini izinto ezenzekayo empilweni yomntwana. So i-duty yabazali bonke le. Advocate ndifuna unicacisele i-maintenance payment system yase-South Africa isebenza njani? And mna ke ngoku ndingumqeshi yeyiphi indima endiyidlalayo xa sekufikelele kwithuba lokubana abazali basana e-court kufuneka into yobana utata makabhatale i-maintenance. How does i-system yase-South Africa isebenza njani yona and ithini indima yomqeshi? Because why I am asking this, Advocate, there is a case yomphulaphuli apho and a problem with umqeshi. Kufumanisa into yobana each and every time xa kuzawuphela inyanga kufuneka enze i-phone call into yobana mamelani ningawulibali laa mcimbi. And sometimes ufumanisa into yobana aba bantu athetha nabo they become so very much rude. And akekho mnye ke iye yafumaniseka into yobana yinto eyenzekayo nakwezinye iindawo abantu abaphangela kuzo, ingakumbi kwezi ndawo sizibiza ngoba nazi franchise ezi-ownwa ngabantu. So I want you to explain further kulo ndawo uba kusebenzeka kanjani kwi-situations ezinjeyana, kumele ubana senza njani. Kusuppose into yobana mna as ubaby mama ndimane ndifowuna ndisithi kaloku ningalibali. Enkosi msasazi again ngalo mbuzo, ngumbuzo obalulekileyo kakhulu.
Umsasazi, the way esebenza ngayo into ye-maintenance eMzantsi Afrika, okokuqala wena mntu ufuna ufaka i-application ye-maintenance for umntwana against umzali othile, in most cases ke iba ngoomama abayenzayo against ootata, ufuneka u-approach court, magistrate court yaloo ndawo uhlala kwaye yeso sithili uhlala kuso, uze kuloo court le udibane nalaa mntu kuthiwa ngu-maintenance officer. So uya kulaa office ye-maintenance, ngamanye amagama awuzuya phaa kumantyi necessarily, awuzuyoma eplangeni, you just approach i-office ethile phaa ekuthiwa xa ibizwa yi-maintenance office. Uzawudibana no-maintenance officer phana ozawuthi take you through the whole process yoku-aplya for i-maintenance against umzali lo ungamondliyo umntwana. So then into ezakwenzeka then if kwenzekile kwafumaniseka into yobana le application kuzawufuneka yenziwe in the form of i-garnishing, laa nto yoba umzekelo kuathachwe isalari yakho so that izokwazi into yobana le mali isuke from employer straight to wena okanye to umzali womntwana okanye to umntwana. And then ke kufumaniseka into yobana umqeshi akenzi ngokomyolelo wenkundla, because remember that order ephumayo eyiganishi yi-order ye-court, whether it's been done by uClerk or not, yi-order ye-court ekufuneka ithotyelwe ngumqeshi nalo mntu wenzelwe i-maintenance. So case ke ngokuna masithi ke ile case yoba it's in the form of i-garnishing. In other words, kwathathwe isalari yalomfo for uba makakwazi uba abhatale support, imali mayisuke straight from employer iye straight to umzali womntwana okanye to umntwana. Ngoku i-fault iphaa umqeshi ngento ethi umqeshi aka-comply ne-court order nala garnishing. So leyo ke ngoku icase ayiseyo case emalunga nalo mntu simfakele i-support only, but icase ngoku e-involva nomqeshi, because ngumqeshi ngoku odefaultayo, because khumbula utata lo besimfakele i-support akanayo i-access to into ze-payments, akakho in charge of into ze-payments ze-salaries. Ukhona umuntu o-designated phaa kulaa company okanye kulaa ndawo aqeshwe kutata o-responsible for ukubhatala le nto yale maintenance. So in the event that we are fail against ngolo hlobo, what that means is that we are fail to comply with a court order, because that garnishee is a court order. So I fail to comply with a court order umqeshi, then umama umntwana unelungelo loba approach the same office okanye the same maintenance office ebeye kuyo ngela xesha besenza le application, ayireporte le nto to u-maintenance officer. U-maintenance officer ozawumcebisa okanye amcela uba makwenziwe kanjani. And ke laa nto it can have very serious repercussions, ngento ethi umqeshi angafayinwa okanye anga-imprisonwa up to a year, because kaloku udisobheya okanye u-undermine i-authority ye-court ngento ethi ufuneka ebhatele le mali straight to umzali womntwana, akayenzi loo nto. However ke naye lo ufakelwe i-maintenance is not excused ngento ethi le nto izawubuye ibe ne-effect apha kuye, kufuneka naye ayoyiripota ku-maintenance officer atsho uba I'm having a problem, there's a garnishee eatthache isalari yam so that ndikwazi ubhatala i-maintenance yomntwana directly to umntwana, ingaqali kumqala but yet from employer directly to umntwana, but employer is not complying. So now when I'm to fakelwe i-maintenance, you have a duty to make sure you report this, because it may have repercussions nakuwe as umntu obefakelwe i-maintenance. So the first step is to approach a maintenance officer, sibuze kuye into yoba what do we do with this case? U-maintenance officer knows into yobana lityala elo ungabhatali i-maintenance emntwaneni. Enkosi msazisi. Advocate, kwi-case yobana there is a question ethi apha from umphulaphuli. Phuma ndinengxaki ka-baby daddy. U-baby daddy uyakwazi into yobana aye kwa payroll, afike athi phayana ndithethile nomama womntana so kule nyanga andizoyithumela imali ye-support ku-payroll mos umntu owenza la administration yonke up to lo mntu uzawurelease ii-finances. So
angayenzi payroll at all, and then ke ngokulanto yobana kuyakhunjuzwa ubana i-payment, then umama akube kungona eyifumanisa into yobana no, kaloku thina sifumene information from the person obhatalayo into yobana you guys had a conversation yobana namhla kulo nyanga kazi uyibhatala because of izizathu enithethe ngazo nina esingangeni ngazo. Iyakwazi ukwenzeka into enjalo, and if iyenzeka abe umama engekho aware, uncedakala njani? Enkosi Msasazi. Msasazi, it goes back to laa nto ndiyitshoyo okokubana this is all just a contemptuous behavior. Ngento ethi kukudelela oku isigqibo senkundla, because abantu I don't think bayayiqonda into yobana i-maintenance order okanye i-order ethi umntu makabhatale i-maintenance is a court order. You understand? So you cannot just disobey it anytime you want. It doesn't matter noba ibe nguye lo mntu obefakelwe i-maintenance oyileyo ku-payroll wayothi ndicela ningabhatali because there's an arrangement between me nomama womntwana ibe ingekho la arrangement, or ngumqeshi uqobo lo ufeylayo ukubhatala. It makes no difference, Chuma. They must just approach the office ka-maintenance officer, bareporte. Into ezawulandela is the enforcement of that order, one way or another. As I say, Nobana, ine-repercussions lanto, very serious ones. Employer okanye the person oposisileyo wathi there's an arrangement yabe ingekho can be fined or can be imprisoned up to a year for breaching the terms of that order. Chuma, ngicela ndibuzele ku-advocate. Okay, ucela ubuza lona umphulaphuli. Waye applyele une-maintenance against utata wabantwana bakhe, and then wacela into yobana imali mayinyuswe. So xa unyusa imali uya uphindela back to maintenance office. I stand to be corrected, advocate. Wafika phayana uthi since 2023 i-case yayi-postpone. Inoba advocate intoni eyenza into yobana i-case, if ever mna as ubaby mama ndi-request into yobana, you know what, le 200 utata ka-Enzo ayithumelayo, I feel like into yobana incinci because abantwana bayabe cool and it's been 7 years now, so ndicela siyenyuse because i-needs zabantwana ziyonyuka, but ithathe ixesha elingaka into yobana ikwazi ukusombululeka lo process leyo, because it's since 2023 October, it's 2024 now, meaning that kukunyaka, or 2025 kukunyaka ophakathi i-case oko imane i-postpone. Inoba mhlawumbi advocate kusube kuyintoni eyenza izinto ezinjalo? Enkosi Msasazi. Msasazi, I wouldn't necessarily know what the reasons or the grounds are for the postponement of the matter, but I'm pretty sure there are reasons. Ebekufana ubana umama azibuze uba le case okanye le matter njengoba imane ipostponelwa ntoni? Is it because maintenance officer still needs to investigate and find out about i-affordability katata, uba utata uzawukwazi uyi-afforda izinto ezinjalo, okanye is it a situation where there is collusion between umzekelo utata ne-maintenance officer? Because those are possible things. I don't necessarily mean to cast doubt over maintenance officers, but zizinto ezenzekayo. So hence I do want to encourage you, Mama, to find out what the reasons are. And also, I do not know, le matter kamama ise kwi-maintenance office level okanye mhlawumbi seye yathathwa yagqithiselwa kumantyi, so kube mhlawumbi ngumantyi ke ngoku uyipostponayo, because I do know, Uma, that xa iye kwafumaniseka into yobana ii-parties cannot reach an agreement and ke ngoku it's beyond i-control ka-maintenance officer, iyathathwa lo matter leyo ye-maintenance isiwe kumantyi, ibe ke ngoku izawuba ngumantyi ozawudicida into makwenzeka kanjani. Yile nto ndithi ke ngona, even in that situation ufuneka u-maintenance officer e-investigatile to be able to make sure okanye there are certain documents
ekufuneka utata lo sifuna i-maintenance against yena ezisubmithile. So I wouldn't know into yobana is it a situation where utata is not cooperating, akasubmit statements okanye into zasemsebenzini izinto ezinjalo, okanye is it a situation where uMantyi himself is making the postponements okanye is the reason for the postponements, okanye is it because the maintenance officer is still investigating? Hence, in City, I do want to encourage Mama to please make sure wherever is this about what on earth is going on, okanye what are the reasons for the postponement element akude kuzoba ngomqeqesho. Ndifuna advocate sibuyele back to the voice note ebendikuthumele yona. I'm not sure if it was last week or a week before last, where umama was so very much frustrated to a point esithi ubawela usuwisha umqeshi. Is that possible? Well, umqeshi Chuma actually doesn't even have to be sued. Umqeshi kufuneka reportiwe, we understand? Kufuneka report umqeshi to i-maintenance officer. As I say, there's already an order. So this shouldn't even take umama that long. It shouldn't even waste ixesha lakhe. There's already an order ethi umqeshi pay directly from his salary katata to umama okanye to umntwana. So akwenzeki ngolo hlobo, which means i-behavior yomqeshi is contemptuous. Umama should not even have to call akhumbuze into, please don't forget to pay. Umqeshi knows there's an order, because I get a feeling that kule case there's a garnishi order, which means isalary katata was attached. So by attachiweyo, then the duty now falls on umqeshi to make sure that money is paid. It means he or she is in contempt of a court order. Hence, umama is supposed to approach the office, a maintenance officer. I report the maintenance officer is going to enforce the order. Where has the order enforced against umqeshi? Okanye is going to fine umqeshi for not complying with the court order. Right. Advocate Masivale ngenxa yexesha, but komama abamameleyo at this particular moment abastrugglishayo to receive their maintenance fee, ufuna uthini kubo? Well, all I want to say, kubo bonke abantu abane-challenges, please, first of all, always find out where the problem is, so that uzothi xa ukhangela uncedo, ulukhangela usazi uba kuthiwa this is where we stand nale nto yale maintenance endizama ukuyi-aplayela. Maintenance officer uthi okanye mhlawumbi i-court ithi, you understand? So, but remember, yonke into edibene ne-maintenance ireportwa ku-maintenance officer. If a-maintenance officer cannot assist, then you take it further to umuntu ongaphezulu, okanye you ask that mayithathwe iswe straight to court, so that izoba nguMantyi ozokwenza ii-decisions kuyo yonke le matter. So it doesn't have to be frustrating to omama, because there's a proper procedure ekwenziwa ngayo izinto. It begins phaa office ka-maintenance, xa imohlula uyisa kuMantyi directly. So ndicinga uba msasazi iyakubancedisa kakhulu loo nto. Advocate Zolani Matukutha, siyabulela tata ngexesha lakho. Nkosi kakhulu msasazi, ndiyabulela.